Cette lecture est l'occasion un peu de faire de célébrer la publication de deux livres, donc le livre Winter Triangle de Marcella Durand et le livre de Virginie Poitrasson, Le pas comme si des choses traduit. Merci. Merci Virginie. Traduit donc par Michel Noteboom, qui vient de sortir aux éditions Letmus aux États-Unis. Et donc nous allons entendre Virginie et Michel. Donc, I said I would introduce Virginie in English and then Michel in French. Virginie Poitrasson is a poet, translator, and performer. She's originally from Lyon, but she's taught in many different places, including Tulane University in New Orleans and Fordham University in New York. She has published a lot of poetry collections. I'm just going to name a few. Tantôt, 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 with the Seuil Éditions. Une position qui est une position qui en est une autre aux éditions Lanskin. Le pas comme si des choses with the édition de l'attente, which just came out in English, as I said. And many other books. Virginie is also a translator. She's translated many poets whom I will not have time to name, but I'll just name a few. Cole Swenson, who's here tonight, Mimi Bersenbrugge, Marianne Hacker, Jennifer Dick, Michel Noteboom, and many others. She's published several of her translations in book form. I had the pleasure of working with Virginie because Joka Seria published Ben Lerner's book Angle of Yaw in Virginie's translation. She's also translated Michael Palmer and published First Figure with Eric Sucher, and also Lynn Legenian's Slowly, which came out with Format Américain. So this book, The Unlikeness of Things, came out in June 25. And I would also like to say that Virginie collaborates with performers and musicians. She has collaborated with composer José Mieniel, and she created a Chambre à Echo, which is a musical show which was awarded not a grant but a prize by the SACD Beaumarchais. Michel Noteboom est originaire du Michigan et titulaire d'un master de l'université de Paris 3 Sorbonne Nouvelle. Elle est l'autrice de Landscapes, publié chez Estepa Editions en 2021, Roadkill, publié chez Corrupt Press en 2013, The Chia Letters, j'espère que je prononce bien, Chia Letters, publié chez le Ducey Collective en 2009, Edging, publié par Cracked Slab Books en 2006, et Orcage, traduit par Frédéric Forté aux éditions de l'Attente en 2010. J'aimerais aussi ajouter que Michel Noteboom a créé une série de lectures bilingues qui s'appelle Ivy Writer Series avec Jennifer Dick, et elle est aussi elle-même traductrice. Donc nous allons entendre Virginie et Michel. Merci beaucoup Olivier, merci beaucoup Michael pour votre accueil, encore une fois. Nous allons vous lire en anglais et en français, mais ça va être une circulation dans le texte. On ne va pas faire de traduction l'une après l'autre. En tout cas, vous allez entendre un peu d'anglais, un peu de français et voyager dans le pas comme si des choses ou The Unlikeness of Things. Je parcours le jardin, sentant ce qui est là, tout de ciel et de lumière. Des bruits de scie quelque part dans l'un des ateliers en retrait du chemin, à près d'1 kilomètre, en léger contrepoint sur le vent. Et comme la clarté des choses peut approfondir mon pas, me donner quelque chose à saisir et tenir, voilà la scie qui s'arrête. Je marche, je songe.
C'est un de ces matins sans oiseaux, une immobilité plane sur les branches, un vide, troublant par son épaisseur. Au crépuscule, entre les arbres encore humides, je marche au milieu de la fumée qu'exhalent mes narines et mes flancs. Je suis seule là dans le jardin. Je marche plus avant, mais je marche à côté de moi, côte à côte avec moi. Je fais quelques pas négligemment et j'entame une reculade. J'essaye de me penser dans cet espace. Mais j'ai du mal à y prendre place. Je songe aux disparus, aux oiseaux, à leurs ailes déployées, à leurs yeux fermés. Je suis seule. J'avance, je recule. La brigade des étourneaux assomme le ciel, mais tout à bas clôture l'horizon. Quelques lignes grises traversent l'arrière du jardin. Je m'y adosse. Serait-ce un moyen de prendre place ? Voilà qu'elles s'effritent avec la disparition du soleil. À leur place, il n'y a plus qu'une plaque terne et sombre. Elle m'aplatit un peu plus. Je vais quand même de l'avant, je m'échappe et je me trouve pourtant ici. Allant et venant, je vais, j'irai et reviendrai. Parce que je suis ici et là. Et j'irai ou non ou jamais. Et je suis là où je serai. Parce que rien ne vient entre moi, sauf les ombres des branches, écluses de mon corps, retenues d'eau intérieure, loin de l'affolement extérieur. Je me découpe au détour de ces branches, alors que celles-ci tracent tout aussi bien l'attrait pour la lumière que le plumage des oiseaux. Je passe au travers du feuillage, le sourcil haut, la respiration brève. Je m'avance plus en avant, mais tout en retrait. Ce soir, il n'y a pas de rire dans le jardin. Les arbres frissonnent, tremblent, frémissent, vibrent. Je jette un coup d'œil, je les écoute, puis me détourne. Me voilà méconnaissable à moi-même. Je ne fais pas semblant. I lie on my bed, the sky above me, rain falling softly, bird chirps come down like drops. There seem to be holes in the sky. Periodically, I wipe beads of water from my face with the back of my sleeve, rest my arm on the damp, earthy ground, lie in a puddle on the dirt path that leads to the house. My hair is soaked. It drips, drops pearl at its ends and splash to the grass, while, airborne, I soar above the yard behind the house. Prone, I draw large circles around the damp greenery. On my face, the slow reflection of gray clouds. My eyes grow paler as the dripping grass drips harder. I no longer try to manage time and space. They do it for me. They've invested the premises, so the house is more livable. It is today, I check, yet the calendar says it is indeed tomorrow. I'm no longer sure when yesterday was. Lying on my bed, the ceiling moves rhythmically before my eyes. My legs are heavy. They pull me down as if the bed had become a pond. She is next to me, holding my hand. I point at the ceiling. She doesn't understand, but smiles kindly. I don't know for how long she's been lying beside me. Her presence is gentle, familiar. Maybe I'll let her stay in the house. I look at her, then I must look again. There's something evasive about her appearance, from one moment to the next, a subtlety of her physical presence. Meanwhile, I close my eyes to focus on the sensation of the raindrops passing through me. Little by little, I become a liquid entity, yet my shape is maintained through my extremities, my head, feet, and hands which still engage in solid ground. I locate myself using the tips of my fingers, the going astray point. Something inside me, something stillborn, constricted, vanishes from the world. I don't pretend, nor does she, to hold my hand, everything so damp. I hope maybe she'll find me by some miracle. I want to be the first to know. Meanwhile, I lie on my bed, far from my shore. I am in my body,
with no proof that it's mine. I believe it's much easier than one thinks to enter others, she says. And the falling rain that falls inside me, my secret desire to enter the body of another seems to change into pills, drops, and powders. My gaze breaks free from her while her body slowly evaporates until it is soon just a rustle. Right now, I am so aware of my body and thrust so hard out of my rut that standing up seems almost impossible. I have several bodies. They all float in the air, but do they really belong to me? I would like to own one, at least from time to time, on Fridays, for instance, or only in summer. I see bodies spread out before me. Some I quite like. I leave them one by one and try to forget them. But today, I watch them file past side by side in a catalog. Oval face, fine straight hair, small chest, wide hips, long fingers. I flip through the catalog, ready to pick up the phone and order a few body parts. I see delivery is free, so why not order as many as I want? But these visible bodies are already expired, used. I can't hang on to them. Actually, there is no body. Or rather, there are bodies, lots of bodies in this world. They set forth, slip, soar, veer this way and that, leap up, trembling, but they belong to no one. They truly belong to no one. And I'm told, votre corps est un bel accident. Cette souffrance fait la vôtre et elle s'éloignera. On me dit, a body is always a work in progress. Yours is constantly reinventing yourself. You're lucky. I'm told, votre corps peut s'éloigner de vous. Il faut rester attentive à cela. Enlacez-le. On me dit, yes, it's an interweaving of nerves and bones, but look through it and you'll see a whole different matter. I'm told, votre pensée, vous la fabriquez dans votre chair et parfois ça surchauffe. On me dit, you'll try to get around yourself for convenience, but instead, go where you're not forced to, into your own pipes. I'm told, vous êtes autant dedans que dehors, c'est indispensable de traverser. On me dit, nothing stops the passing through, not even the fake leather of skin. You are circulation. I'm told, votre corps est rassemblé autour de points rouges, laissez-les rayonner. On me dit, your story is like the circumference of your body. Measure it, leave nothing out. I'm told, si vous devez mourir, ça ne se fera pas brutalement, mais dans une étonnante lenteur comme pour la plupart d'entre nous. On me dit, if you're here, it's because we're talking about when it could happen. You're preparing yourself. Embrace it. I'm told, il y a ces souffrances quotidiennes, équilibrez-les avec vos prouesses. Devenez gymnaste olympique. On me dit, your body has its own nodes and networks. Let it flow. I'm told, où êtes-vous? Où vous situez-vous? On me dit, you are made of multiple layers. Deliver the many people that inhabit you. Don't hold back. I'm told, n'ignorez pas ce qu'est votre corps. Soyez tout à sa fabrication. Je n'oppose plus aucune résistance. J'écoute. Je suis tout à mon corps, à mes corps, je les additionne. Un nouveau corps et encore un autre. Combien de corps faut-il donc que je trimballe? Certains ne sont pas identifiés. Ils ont un potentiel érotique mais ne peuvent pas vraiment accomplir un acte sexuel. Ils sont clandestins. Pourtant, ils ne sont passibles d'aucune peine car ils sont invisibles. Me voici enfermé dans le vase, en verre translucide posé sur la table du salon. C'est la 4e fois cette semaine, je suis bien embarrassée. À force, je ne sais plus où me mettre, où me poser pour me calmer, me rasséréner. Alors je choisis ce qui me tombe sous les yeux, et c'est encore le vase. Bien sûr, je peux toujours avoir une conversation. Je suis un peu à l'étroit, mais on voit au travers, donc cela ne pose pas de problème à mon interlocuteur. Parfois,
Celui-ci me cherche dans la pièce, sans pouvoir trouver la provenance de ma voix. Je l'observe de la table, il tourne en rond un peu désorienté. Certains ont même l'air très angoissés et croient à un tour de passe-passe. C'est juste que je ne peux pas me résoudre à adopter une forme définitive. Je suis en quelque sorte hors champ, et ce, en permanence. Les objets brillent d'un éclat métallique à mon contact, ils deviennent élastiques, tels des tubes en plastique. Alors, après quelques exercices d'assouplissement et quelques respirations profondes, je me soumets à une gymnastique des plus contraignantes. Les résultats sont souvent étonnants. Je me glisse dans la canalisation de l'évier, je cale ma tête dans le chapeau de lampe ou je m'enroule dans les rideaux. Je finis par avoir exploré toutes les pièces de la maison, sauf la cave où je serais trop invisible. Même en étant hors champ, je dois rester proche de l'action, tel un électron qui gravite fatalement autour de son noyau, de protons et de neutrons. Living restraint. Je cherche ma propre texture en épousant la forme des objets qui m'entourent. I discover something strange about objects. They pretend not to be themselves, to be mere recipients for something else. They give themselves easily, whether it be my change purse, a fountain pen, the candle holder, teacup, or even the window. They are recipients first and foremost, to be filled. The window is the front of a large aquarium. I see an aquatic landscape there. It's raining outside. The wet leaves on the tree make this landscape drip. On the table, the cup and vase have taken on extreme dimensions. My hands seem full of a life that is not mine, and the sky grows too pressing. I grip the edges of the cup, must find a way out. For now, my sight is crystal clear, but I slip on the edge and there's no elevator. I can't see if I've hit the bottom or not, and suddenly everything's too far. I slowly lose sight of the sky. My hands move away, no longer touch my face. Only some other being could open the way back. Sometimes I go at the power cords, try to make them disappear one after the other. I hug the wall, lean over the chest of drawers, look behind the couch. I yank out one, then another, and another still. But there are so many more than I thought. I find cords under the bed, behind the shelves, at my feet, around my neck. Even my navel seems plugged in. I try to unplug myself. In vain. Suddenly, I start to shrink. My legs dangle in the air. My body sinks into the couch. This can't go on. I leap to my feet, run to the door, try to yank it open, but it sticks. It won't budge. I try hard, force it ajar by throwing my whole weight into it. I slip my hand through the crack, then my arm, then whole body. Here I am on the other side. Will my plight be reversed? My body is the shared texture of all things. Rêve. Down by the water. Je suis au bord de l'eau, ayant l'impression d'avoir perdu quelque chose. Je pense à ma médaille dorée. C'est comme un nœud. Cette petite fille de 5 ans qui sourit à l'ombre du saule, c'est sûrement quelque chose. Viens, viens vers moi. Ne t'évanouis pas dans les flots. Ne disparais pas sous le pont. À genoux au bord de l'eau, je la tiens par la main. Je la tiens au creux de ma paume, la chaîne et ses cheveux entremêlés. Ça fait des nœuds, et l'eau coule grise, lourde, remplie de carpes. Leurs regards sont si hypnotiques. Est-ce la médaille qui scintille, ou est-ce l'éclat de son sourire? Je ne retiens que ce fragment-là au fond de l'eau. La rivière déborde lentement. Le corps, une imbrication de nœuds et de réseaux. Dream. I'm leaking from every direction. I have no edges anymore. I've lost my angles, and I'm a leak, all my own. I am, therefore, I leak. I leak before you as you reach out to me. I leak in front of myself while I'm still here. I leak forward, I leak back. I even leak on the sides. I trickle. It's appalling. I leak and spill and seep. I leak, yet we hear nothing, not a sound. It's all silent, no network, no echo. I leak, and it hurts constantly, like sprays of burning steam. A sprinkler of cold water or boiling oil. I am, therefore I leak, and am not watertight, unsinkable, impermeable.
I am shot through with countless holes that constantly empty me. Nothing staunches the leak. Nothing stops the loss, the exile from myself. I am, therefore, I leak. And I flow to the right, to the left, in front, back, deep down, head on, nothing left in the middle. I am no longer there because I escape again and again. I drip harder, spread, and am no longer ashamed. I spread into what I am, and I am the infinite expansion of myself, this expanse, endless pool, slack water. I am this puddle where there is me down to the last drop. I dissolve in it, disperse, absorb, disappear. Que se passe-t-il à l'intérieur de mon corps? Il se passe autrui et tous ces autres. Si seulement je pouvais mieux voir dans l'obscurité, pour confirmer que non, je ne suis pas un, mais tous ces autres rassemblés, que non, je ne suis pas vide et unique, mais trop rempli quand arrive la fin de la journée, parce que j'ai accumulé. Je m'accumule, tas de poupées désarticulées, mes automates. En face, les autres cherchent mon vide pour le remplir, mais ils fuient face au spectacle de marionnettes qui s'agitent et qui se mettent à parler à tue-tête quand on les regarde de façon insistante. Je chancelle sous leur poids, et me voilà en quinconce. Je passe au travers de moi pour observer la foule, ma foule intérieure, sans pour autant tomber ni trébucher. C'est là que je joue à l'homme invisible, que j'essaie de changer le cours de mon destin. J'interviens par petites touches, je contrarie les histoires, ces lignées sans surprise, où le début et la fin sont déjà inscrits. Je m'immisce parmi elles, dérobe ce qui appartenait à l'une pour le confier à une autre, qui, désemparée, s'en débarrasse sans plus attendre et va faire le bonheur d'une troisième qui tombe dessus par hasard. Je les observe. Elles jouent au jeu de qui prendra le dessus sur l'autre. Il y a celle qui crie plus fort que les autres. Elle, je n'arrive jamais totalement à la faire taire. Je suis toujours intriguée par celle qui fomente des troubles dans un coin. Je me contente de l'écouter marmonner, car peut-être parviendra-t-elle à ses fins et me sortira-t-elle des méandres de cette foule. Il y a celle qui est tout emmêlée, cherchant minutieusement la bonne ficelle à tirer. Il y a celle qui circule en eau trouble, je l'oblige à dériver toujours plus. Il y a celle qui s'est assoupie, je mets un point d'honneur à lui botter les fesses pour qu'elle se reprenne. Il y a celle qui dit détenir la vérité, je lui cours après, mais elle reste insaisissable. Il y a celle qui, pleutre, préfère rester cachée, plutôt que de sentir quoi que ce soit. Il y a celle que je redoute d'inspecter. Je ne m'approche pas d'elle de crainte de rétrécir, de disparaître dans sa masse. Elles sont plusieurs, celles qui m'inspirent de la défiance. La plupart l'air compact, solide, aux contours nets, mais de plus près, elles se révèlent être des histoires de marchands de sable. Il y a celle qui, au contact des autres, se met à leur ressembler, tout lui déteint dessus. Elle les reproduit, bien qu'un peu pâlement. Et il y a celle qui est coupable, et n'aspire qu'à la confession que je suis incapable d'entendre dans ce bourdonnement incessant. Il y a celle qui a mon feu vert est prête à mettre fin à ses jours. C'est mon histoire kamikaze. Impossible de faire l'inventaire de ma collection. Il n'y a pas de sentinelle ici. Juste un grand espace ouvert de tous côtés, même les coins n'en sont pas vraiment. Ma foule y circule librement, volatile, apparaissant, se scindant, disparaissant. Ce sont mes histoires. And I tell them, you there, standing straight with your back turned, you, here, bending over, crouching down, you, staring at me, you, constantly crossing and uncrossing your arms, you, open-mouthed, with no sound coming out, you, sitting on the edge, obsessed with falling, you, moving in circles, you, who've forgotten yourself, you, who can't stand still, you, hopping up and down, reciting only prime numbers, you, pawing at the walls to see what you find, you, playing blind, you, falling out of use, you, catching your breath, you, trying to keep clean, you, pointing at me, you will always be in the middle of me, in the middle of my middle, and even if the middle has no edge, it remains in the middle with you inside. It's hard to pinpoint exactly where my middle is. A middle can't be perceived. It envelops us. We can't circle round it. De loin, à quoi je ressemble marchant comme je marche étroitement dans l'espace incurvé? À quelqu'un qu'on pourrait manquer facilement, à quelqu'un qu'on voit techniquement, mais qu'on n'enregistre pas avec l'habituelle interprétation, à une femme anonyme à elle-même, à quelqu'un qu'on voit et qu'on oublie qu'on voit.
comme ça, instantanément, à quelqu'un dont le corps est d'une transparence confinant à l'invisibilité, à un fantôme coupé de son désir, à un être éthéré, proche du sidéral. Mais le sidéral gêne, l'éthéré pèse. De loin, à quoi je ressemble marchant comme je marche étroitement dans l'espace incurvé? Les arbres, les lampadaires, les vélos, eux, portent quelque chose. Leurs costumes sont faits de peinture, de lac, d'écorce, de poussière, d'humidité et de rouille. Mais il existe aussi des choses nues, qui elles sont invisibles. Et quand je descends comme nue dans la rue, je suis de ces choses invisibles. I'm scared. It's so simple and so real. I try to put my fear to sleep, to surround it, but I'm in the howling of the world. It's the howling aspect, naked, the unlikeness of things. The other dimensions lie flat. There's no flip side there, only shrillness. Only the grazing of things is seen as a solution in the form of a quest for thickness of the minutest facts. To maintain oneself somewhat there, attain a semblance of dimension. Brush my cheek, pick a pimple, blink my eyes, run my tongue over my teeth, yawn to pop my ears, stretch my toes, swallow slowly. Je ne peux pas vivre hors du langage. Le langage, c'est l'esprit du lieu. Chaque fois que le langage procède par extraction de forme, cela me projette tout autant à l'extérieur qu'à l'intérieur. Not like a dissection, which would be too violent, but a new layer of non-natural nature, which more often than not makes me a bit stiff or even clumsy. Et pourtant, ces extractions sont de toute luxuriance, composées de moult correspondances et cadrages qui cherchent à m'apostropher toujours plus, pour me débusquer. Behind my countless metamorphoses, escapes, I can apprehend with my eyes regressive symptoms or fulfillments, lies an open land. Et c'est couche après couche, au travers de ces motifs à la variation infinie, qui se répètent inlassablement, c'est par cette ritournelle du revenir à demeure que se fabrique le lieu. C'est dans ces plis de notes et de mélodies que se fabrique l'espace en soi du langage.